Гәдоуҭатәи ашьхарыуаа рышкол аҟны аҵыхәтәантәи аҵәрабжьы гоит 85-ҩык аушьҭымҭацәа рзы. Ари амш дара рзы акрызҵазкуа ныҳәоуп. Аушьҭымҭацәа рышкол гәакьа абзиараз ҳәа аҳәаны еиҳа аҭакԥхықәра зцу аԥсҭазааратә мҩа ианылоит. Гәырӷьарыла иҭәу ари амш аҽны аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи ашколтә форма рышәҵаны иҽырба-ҽырбо ицәырҵит згәы хыҭ-хыҭуа ирзыԥшыз рышҟа. Зыблақәа цырцыруа, зхы-зҿы лашауа аушьҭымҭацәа ирзыԥшуп аԥышәарақәа. Зны ашкол аҿы анаҩс иреиҳаӡоу аҵараиурҭахь аҭаларазы, хымԥада, досу иалихит изааигәаз ахырхарҭа. Убарҭ дыруаӡәкуп Амир Сақаниа. Ҳәарада, сгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп. Хәыҷык сгәы хыҭ-хыҭуеит, аха ашкол сахьалго сгәы иахәоит, схьаазгалоит сышкол даараӡа. Азанааҭ алысххьеит, агәуара сҭалоит, аекономистра. Аха амала макьана аԥышәарақәа саԥхьа иоуп. Аушьҭымҭацәа рзы ганкахьала маҷк алахь иқәҵара зцу, даҽа ганкахьала агәырӷьара змоу хҭысуп шықәсы рацәала аҵара ахьырҵоз ашкол аҭыӡқәа рааныжьра. Аҭаацәа рхәыҷқәа рнапы ианкны актәи акласс ахь ианнаргои, урҭ ашкол аҿы рҵара аныхдыркәшои 11 шықәса рыбжьоуп. Уи аамҭа аанҿасрада иниаҟьа ицоит. Ашкол ашҭа иқәыҩуеит адныҳәаларақәа, иреиӷьӡоу азеиӷьашьарақәа, ажәа ҟәандақәа. Аушьҭымҭацәа мҩамш ҳәа реиҳәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, аҿар реиҵааӡара аус знапы алаку ҳарҵаҩцәа. Ари ашкол ҭоурых ду змоу, аӡәырҩы ахьӡырҳәага дуқәа оузышьҭхьоу, ашкол иахьа иамоу атрадициа ҳаракқәа шәара ацҵара шәаҿуп. Шәҿаԥхьа схырхәоит шәџьабаазы, шәҿаԥхьа схырхәоит ҳАԥсны аҵеи лашацәа рааӡара аус аҟны. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ак хьаас иҟамҵакәа, проблемак шәазымхәыцкәа, уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥш азы иаашәырԥшуа ахәыцра ду азы. Убас иахьа мҩамш ҳәа расҳәар сҭахуп аушьҭымҭацәа. Ҳара ҳзы акыр аҵанакуеит ҳмилаҭ азы уаҵәы абиԥара ҿыцқәа иаҵагылараны иҟоу ҳҳәынҭқарра амаҵураҿы. Акыр иаԥсоу аушьҭымҭацәа. Иахьа шәанылоит аԥсҭазаара мҩаду. Уи амҩа еиуеиԥшым ауадаҩрақәа шәызцәырнагоит. Аха ианакәзаалакгьы, уадаҩрак шәанахысуазаалакгьы, ишәгәалашәыршәа ишәхаҵгылаз аԥсҭазаараҿы шәырҵаҩцәа. Мҩамш аԥсҭазаара ду амҩашҟа. Ауаҩы иԥсҭазаараҿы даара акраҵанакуеит ашкол. Араҟоуп адыррақәа ахьирҳауа, ихаҭара ахьышьақәгылоу. Аԥсны аҵара министр лыхьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Ирина Лакоба. Шәара, иахьа шәара ззымдыруа, аламыс символс измоу ажәлар ирхылҵыз, аҭоурых ҵаулеи акультура ҳараки змоу ҳаԥсадгьыл Аԥсны аҿар шәоуп. Шәаԥхьа иаартуп аҵара лашарахь, адырра ҵаулақәа рахь амҩақәа. Шәацәымшәан ашьаҿеихгара, шәырцәымшәан ауадаҩрақәа, шәымҩа хаз аиадарахь шәыжәлари шәыԥсадгьыли ишырзеиӷьу аныжәдыруа. Аушьҭымҭацәа рнапала ишьҭырхит абираҟ. Ари атрадициа иахьа уажәраанӡагьы ихымԥадатәны, ԥсахрада шықәсы рацәала иааиуеит. Аиҳабыра амҩа ианыло аҿар, рыжәлар рԥеиԥш рҭакԥхықәра ишахәҭаку аҵакы аанарԥшуеит. Ашәҟәы амедал аиуразы иқәгылоу Сангәлиа Ниса, Чагәаа Алиа. Игоит Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн. Аҭоурых ду змоу ашьхаруаа рышкол атрадициақәа еихаҳауа ԥхьаҟа ҳцоит. Ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа, иахьа шәара ишәныҳәоуп, шәара шәзы гәырӷьароуп, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа шәаԥхьаҟа ишьҭоу аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа рҿы. Гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа, шәызныло амҩа лашазааит, иҭбаазааит, шәаԥхьа ҳхырхәоит, шәара шәҿаԥхьа иқәгылоуп аҭакԥхықәра ду, сгәы иаанагоит, ҳшәырԥхашьарым, ишәырԥхашьарым Аԥсны. Ашкол хәыҷқәа ааԥсарак ҟамҵакәа аус рыдызулоз арҵаҩцәа ракәзар, рааӡамҭацәа рнаскьагара акыр ирцәыуадаҩуп. Аха ус шакәугьы, раушьҭымҭацәа ирзеиӷьаршьоит аԥсҭазаара лаша, досу иалырхыз рзанааҭқәа рнапахьы аагараҿы ақәҿиара дуқәа. Ала иуҳәозар, 11-тәи В акласс ашкол иалгоит 53-ҩык аҵаҩцәа, 17-ҩык аҭыԥҳацәа, 16-ҩык арԥарцәа. Даараӡа иҭабуп ҳәа ласҳәоит ԥшьышықәса аҵара дзырҵоз, иааӡа ичча снапы ианызҵаз раԥхьатәи рырҵаҩы Леиба Альдона Анатоли-иԥҳа. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп бжьышықәса аџьабаа дуӡӡа рыдызбалаз арҵаҩцәа, амаҭәар амҩаԥгаҩцәа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп арҭ ашықәсқәа зегьы ирӷьажәҩан исывагылаз аҭаацәа. Соушьҭымҭацәа, сҵаҩцәа, схәыҷқәа, ҳазшаз илаԥш хаа есқьынгьы ишәхызааит. Агәра ганы сыҟоуп, шәҵеицәа хьӡырҳәаганы ҳаԥсадгьыл шәзаҵагыло. Ашколтә ԥсҭазаара, ахәыҷра, ари аамҭа ус баша иухашҭуа акы акәым. Уи ацуп алахҿыхра, агәырӷьара, аԥхьаҟатәи агәҭакқәа. Аушьҭымҭацәа ирҳәон ишырцәыуадаҩу рышкол ааныжьра. Ҳара еснагь иҳацзаауеит шәажәа ҟәышқәа рыԥхарра, шәыԥсҭазаара насыԥ дуны иҭәызааит. Аҵара зшәырҵоз 11-тәи А акласс зегьы ҳахьӡала иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәаҳҳәоит. Ашкол аҿы ҳара иаҳҵеит ҳхы агәрагара, агхақәа рцәымшәара, ԥхьаҟа ацара. Аҵыхәтәантәи аҵәҩабжьы маҷк улахь еиқәнаҵоит, аха уи аамҭазгьы даара угәы арыԥхоит. Избан акәзар, ҳара еснагь иҳамазаауеит ҳаԥсҭазаара иахәҭакхахьоу ауааи агәалашәарақәеи. 11 шықәса раԥхьа абри ашҭаҿы игеит раԥхьатәи ҳаҵәҩабжьы. Ҳарҵаҩцәа ҳамҩахыргеит адыррақәа рдунеи ахь, аха адыррақәа рыдагьы абри ашҭаҿы ҳхәыҷра ҳхаҳгеит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны зныкымкәа шәычҳарақәа ҳҳәахьан, аха зегь акоуп, иҳанашәыжьуан. Шәара шәоуп аиҩызара, аидгылара иалшо ҳзырдырыз, ианаҭахыз иџьбараз, ианаҭахыз ихааз. Иҭабуп шәџьабаазы. Ҳара иаҳдыруан мышкымзар мышкы ишааҳадгылоз ари амш, аха уи аҵакы уиаҟара ҳазхәыцӡомызт. Уи амш иахьатәи иакәзаарын. Сҩызцәа рыхьӡала исҳәар сҭахуп ишаҳцәыцәгьахаз, хьаан ишаҳнырыз, 11 шықәса ҳзааӡаз ашкол ааныжьны ацара. Иахьеиԥш иаҳгәалашәоит ҳҭаацәа ҳнапы ҳанкны ари ашкол ашәхымс ҳшахыргаз, ҳашлыдылкылаз раԥхьатәи ҳарҵаҩы лнапы ҳалалқәа. Уи ашьҭахь рнапы ҳанылҵеит ахәбатәи акласс инаркны 11 аклассынӡа ҳзааӡаз ҳарҵаҩцәа гәыразқәа. Аныҳәаҿы ажәа зманы иқәгылаз, аҿар рахь рхы нарханы, ԥхаррала иҭәыз ажәақәа рзыркуан. Мҩамш рзеиӷьашьо ирыдырныҳәалон изнылаз амҩа ҿыц маншәалахарц, гәырӷьарыла иҭәызарц. Иахьатәи аныҳәа агәырӷьара ари аԥсуа ҳәынҭқарразы ҵак дуӡӡа амоуп. 170-тәи аҩы аушьҭымҭацәа иахьа амҩа ду ианылоит, аԥсҭазаара амҩа ду ианылоит. Сара исҭахуп сара шәахь схы рханы исҳәарц исҭаху. Ишәхашәмыршҭын зыгәџьабаала ишьақәыргылаз Аԥсны аҳәынҭқарра, уи шәхашҭӡом. Абра ишәмаз, ишәаҳаз 11 шықәса аҩныҵҟа шәхашәмыршҭын. Амҩаду шәахьаныло, шәшаԥсуа шәхашәмыршҭын, шәбызшәа шәаԥхьа ишәыргыл. Аҳаҭыр, апату ишәымоу шьҭыхны, шәабацәа идырҳаз ахьӡ-аԥша аҟара нацҵаны, убри алшарақәа Анцәа ишәыдиршаа. Аиҳабыратә классқәа рус рымаздо актәи акласс аҿы зҵара хзыркәшаз ахәыҷқәа рышәҭшьыҵәрақәа ргәыдыҳәҳәала ҳамҭас аушьҭымҭацәа ирыздырхиеит. Урҭгьы ахәыҷқәа ҳамҭада инырмыжьит. Адырҩышьа уақәшәар, иҟаҵара шәнеиуоуп. Абызшәа зыӡуа уи здыруа, иахьмаҷу азы акәӡам. Абызшәа зыӡуа уи здыруа, иахьырымҳәо азоуп. Шәцәажәала аԥсышәала. Игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьгьы. Аныҳәа ацәаҳәа нхыркәшаха анаҩс, изҭахыз зегьы рыман алшара, аушьҭымҭацәа ркьаҿ шкәакәақәа рҿы азеиӷьашьарақәа рыҩра. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.